Ça m'a pris comme ça, du jour au lendemain. Un jour ça va, l'autre ça va plus, mais plus du tout. Je sais même pas ce qui s'est passé pour que je me sente comme ça. Je me suis fait plusieurs hypothèses sur ce qui aurait pu se passer pour me déprimer à ce point-là, mais j'ai jamais vraiment trouvé la source. Je suppose que je suis juste une fille à problème, c'est tout. Vous avez tous fait beaucoup de choses pour moi. Vous m'avez aidé du mieux que vous le pouviez, et je tenais à vous remercier. Vous êtes des anges. Je tenais à m'excuser de vous avoir pété une crise lorsque vous m'avez amené rencontrer une psychologue. Finalement, ça m'a aidé. Elle m'a aidé à voir qu'il y avait un monstre dans ma tête. Elle a essayé de le chasser, mais sans succès. Je vais le détruire, moi, ce monstre, parce que je peux plus vivre avec lui. Vous m'avez demandé il y a presque 1 an déjà comment je me sentais. Je vous ai répondu que je me sentais vide en dedans, sans émotion, sans sentiment, sans réaction. Ça vous a rendu malade de savoir que votre plus grande fille ne ressentait plus. Vous savez, quand on vit une dépression, on se sent comme si on se noyait. T'essaies de revenir à la surface, mais les vagues, de plus en plus grosses, de plus en plus violentes, te ramènent vers le fond. Tu cries, tu t'époumones, tu hurles à l'aide et tu regardes les autres nager. Personne ne fait rien, personne ne voit ta détresse. Et bientôt, t'atteins les abysses. Il n'y a plus de lumière. Et tu te retrouves seul avec ce monstre qui prend bientôt part entière de toi. Et puis tu meurs, en dedans, et presque physiquement. C'est pour ça que je me sens vide, que je ressens plus rien. Il y a des jours où je croyais aller mieux, mais au final, ça revenait toujours. Ça partait jamais. Je suis fatiguée. Je suis épuisée de me battre pour rester en vie. Je suis tannée de me forcer à faire comme si j'allais bien. Ça va pas bien. Je vais pas bien. Et je me dis parfois que si je m'assoyais sous la pluie, je pourrais me noyer dans autre chose que mes propres pensées. Parce que parfois, la douleur semble s'évanouir, mais les cicatrices me rappellent que non. La douleur reste. Je fais que la changer de place. La dépression a volé ma vie. Elle l'a détruit. J'ai plus de cœur. Le sang s'est figé dans mes veines. Je sens que ça dérange que je sois en vie. Pas assez belle, pas assez brillante, pas assez calme, pas assez cool, pas assez mince. Juste jamais assez pour personne. Il y avait bien une chose qui m'avait empêché de le faire jusqu'à aujourd'hui. Quelqu'un m'aurait trouvé. Et je me sentais pas capable, j'étais pas aussi égoïste pour faire ça à quelqu'un. J'avais peur du jour où j'en aurais plus rien à foutre. J'ai laissé une lettre aussi pour mon meilleur ami. Il a tout fait pour m'aider. Il s'est donné corps et âme. Alors que je cachais à tout le monde mon mal-être, lui, il savait tout. Et je suis désolée pour lui de lui avoir fait vivre cet enfer. Il n'y avait pas à vivre ça. Dites-lui que je l'aime, que je veillerai sur lui et qu'il va me manquer. Maman, papa, dites à Chloé que je suis désolée de ne pas pouvoir être là quand elle va grandir. Dites-lui que sa grande sœur l'aime beaucoup et que si elle a besoin de parler, qu'elle regarde les étoiles. Je suis partie, mais je serai jamais vraiment très loin. Je vous aime, ne vous blâmez pas, c'est pas votre faute, c'est la mienne. Vous resterez à jamais dans mon cœur. Vous avez été les meilleurs parents qui soient. J'étais fatiguée de dire désolé. Alors maintenant, je vous dis au revoir.